And hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? All right. Thank you for bringing me back. Today, I'm going to talk a little bit more about composition. I think I did a pretty good one last time about composition in terms of how we can make more interesting designs in our composition. But today's focus is really making a composition that will lead the eye like through the page. はい。今日のテーマは構図だそうです。以前にも面白いデザインを作るための構図のテクニックといったことをお話ししたことあると思うんですけれども、今日は視線を誘導してくれるような構図の作り方について Tips をお話しいただきます。よろしくお願いします。Okay. So just briefly, I just wanted to mention, like when we look at at a comic book, whether it's an American comic book or it's Japanese manga, I think we tend to think, oh, we're just looking from panel 1 to panel 2, then go down, okay, it's panel 3. But actually, there's a lot more that's happening there. If it's a really good composition, your eye's not just being led just from one panel to the other, but there's a whole composition to the entire page. They all relate together. That's what I'm trying to say. はい。アメコミでも日本の漫画でも全く同じだと思うんですけれども、今、画面の方にコマが4つ出てますね。コマの1番目、2番目、3番目っていう風に読んでいくわけなんですけれども、その別々のコマ、もちろんそこに意味はあるんですが、パッと見たときにページ全体にわたる構図や流れというものもあると思っています。So it's not quite as simple as like when we're like when we're reading like a book, we're reading text and okay, we're just going from left to right, or maybe in Japan, right to left. But it's not always in this pure perpendicular kind of way. It's not always like that. There's actually there are times where angles are being used, and actually even curves that are going to help flow are being used as well. はい。小説なんかの文字で書かれた本ですと、左から右だったら右から左だったりとか、その文字に言語によっても違うと思うんですけれども、そういった水平あるいは垂直の方向に決まったように読んでいきます。だけれどもコミックに関してはそんな風に水平垂直の関係性だけではなくって、コマ同士が互いに関係し合ったり全体を作ったりとかしていて、曲線だったりとか、流れるようなラインだったりとか、もういろんなテクニックが使えます。Okay. So I'll just jump right into it. And I'll give you an example. We have the screen up right now, so I can show you. はい。でここからは書きながら説明していきますね。Okay. So look, I'm just going to draw, let's say, a scenario of, let's say, some soldiers on a I don't know at a fort, and maybe the general is entering the story, and he has some reaction to something. はい。例えばこんなストーリーがあったとしましょう。これは一人の兵士がおりまして、そこが舞台は要塞で、将軍がやってきた時にその中でどんなことが起きるのか、アクションとかリアクションとかそういったものを書いていきたいと思います。Okay. So first of all, you see how I have this page laid out here, and I have like four panels of equal size. Everything's very perpendicular. I mean, and yeah, actually, sometimes there are comics and or manga or whatever that are laid out this way, and it could work. But it's a little bit, two-dimensional, shall we say, without making a pun, actually. 今ここにパネル4つあるんですけれども、4つとも同じサイズできっちり揃っていますよね。ちょっとね、これだとフラットに見えてしまうといいますか、奥行きがないような感じがしますよね。So, all right. So so I have this guy here, and already everything is really starting to go. Let's say just from, well, in this case, because I'm American, so I'm gonna lay this going from left to right, right?
これはキー先生アメコミ育ちなので、このパネルどんな風に順番として見ていくかっていうと、左上から始まって左から右っていう風にお話が進んでいきます。Okay. So I have whatever, two soldiers here or whatever, and maybe there are some fort or whatever. Okay. So, we can get an idea, that put something down here, whatever. 兵士が2人いて要塞というか壁がそこにあるって感じですね。Okay. So, and yeah, I mean, some people might lay things out like this, just putting two figures there. Now, already I'm sorry, of course, this is very, very rough, but already there's a problem here, which is I'm taking things a little bit too literally. I just put these two figures here, and even though this one might seem a little bit closer to us, but in terms of the way it's composed, they're really of equal value, right? So there's fine. I mean, please show me two soldiers at a fort. That's fine, but the problem here is that there's no contrast in the value to help set up the story. はい。これは例えば第1つ目のコマに要塞に2人の兵隊がいます。そんなところを書いてくださいって言ったらこれになるかなって思うんですけれども、これはただただ本当にその今私が言葉で言ったものをそのまま書いてるだけで、特にこの2人の関係を表すとか言ったことがないですよね。左側の人の方がちょっとこっちの手前の方にいるかなっていうぐらいの情報しか伝わってこないと思います。Okay. All right. So I'm switching to some other character over here. Maybe he's the big boss or whatever. And I don't know. Maybe he's he has his hands on a ladder or whatever, something like that. 今度2コマ目に書いた人ははしごのところにちょっと手をかけてるような。Okay. Again, it's everything I've put in here. This ladder, even though this is the boss and fine, I mean he's prominent in the frame. Okay, he has some sort of importance, because he's the human figure in here. But all these things, 1, 2, and 3, again, they're almost of equal value, right? So it doesn't really come off as being interesting at all. でこれに2コマ目も同じですね。はしごがあります。人物があります。その人が長い棒を持ってますっていうこの3つのものが書いてあるだけで、この3つのものが全て同じような重要度を持って併置されているっていう状態です。Okay. And I don't know, and this other one, maybe there's something happening here. Maybe these some mountains or something like that. And maybe he's looking at, maybe some fire off in the distance or something like that. That's getting his attention, right? Okay. で3番目には今度は山か何かありまして、ちょっと煙がもくもくって立ち上がってるんですけれども、これを2コマ目と関連付けて考えると、この2コマ目に書いたボスみたいなキャラクターはもしかしたらこの煙を見てるのかな、火を見てるのかなっていう感じがしますね。Okay. So, this is just some, quick imagining landscape. Now, even though, our eyes, I drew like this, I don't know, this smoke or whatever, that's coming in like this, right? So this is coming, it's bringing our eyes in to this land here, which is fine. But the problem is everything I've laid out here everything is horizontal, right? So even though fine, I have a different angle, and it's slanted a little bit, which is fine, to help lead us into it. But unfortunately, I've led you into just a whole page of just horizontal lines with no contrast in there. はい。で今度3番目のこの景色を描いたところですね。これの構図にどんな問題があるかっていうと、まず煙が立ち上っているところ、ただただまっすぐなくて少し斜めの線を使っているので、そこで
こう地面の方に視線が誘導される、そこはなんかいいかなって思うんですけれども、地面だったり山だったり全てがこう水平の線で区切られてますよね。このちょっと水平が多すぎるな、ただ山があって地面があってっていうところになってしまって面白みがないなっていうふうに思ってます。Okay, and here's a close-up. Here's the dramatic close-up of the general reacting, like to what he's seeing, and again, I'm not maximizing it because all I did was just like put his face closer, and of course. Yes, obviously, when the face is closer to the frame, it does draw the viewer in. But I didn't take it to the full extent in terms of like making this a real dramatic moment. It's still kind of flat. ではこの4コマ目ですね。今ここにこうドーンってこうクロースアップで出てきたのが将軍っていうことになります。クロースアップにするっていうだけで読み手との人物の距離がすごくこうキュッて縮まる感じがするので、そういう意味ではクロースアップを使ったっていう意味はあるんですけれども、ただちょっとこう大きく人が出てきたなっていう感じでこうドラマのようなものがあまり感じられないですよね。Yeah, so everything I presented to you is just information. Okay, this is just information. We might say, well, yeah, it works. It's I can see panel 1. There are two guys standing here, doing something, and then panel 2. Okay, there's somebody standing and like looking off somewhere. Panel 3, we cut to some landscape, and then panel 4, we see a close-up, which is like the reaction to it, right? So it kind of works just as information, but there's no real drama here. There's no real drama to it. はい。でこの4つのコマ、いいねとか何が書いてあるか分かるっていうような感じでこう読んでもらえるかもしれないんですけれども、キー先生としてはただただここには情報を書いただけなような気がすると。で例えば1コマ目は城塞の中に2人いてなんかしてるっていうぐらいしかわからないし、2番目のコマだと人物が1人いてどっか見てるねっていうことは伝わるけれどもそれ以上ではない。そして3番目は景色にカット1回しておいてまた今度4コマ目で将軍に戻ってきましたという感じなんですけれども、もっとドラマが展開できるんじゃないかっていうお話ですね、今日のお話は。Okay, so what I'm going to do, I'm going to do another version of this, but in a little bit more of a dramatic way. Okay? はい、ではこれをもうちょっとドラマチックに変えていきます。はい、では今度その別バージョンをですね、の4つのコマに変えていきますね。Okay. So here I set up the panels in a different way, and I have to give credit in terms of today's drawing tip because I was really impressed in terms of how this one artist by the name of Marcos Mateo, he's written several books, about composition and style. Ink too, and drawing techniques. He's really, really great. But he's one of the few people that I've noticed that actually spoke about how to lead the eye within the entire page. A lot of people they isolate it just from panel to panel, actually. So I have to give a lot of credit to Marcos for this. はい、では今日の今からお話しすることなんですけれども、キー先生はマルコス・マテウっていう著者の本をこう参考にしてといいますか、いいこと書いてあるなっていうことをこうキー先生なりに噛み砕いて解釈してお話ししていただけるそうです。これボーンデジタルからも何冊も本出てるんですけれども、構図ですとかスタイルについて、あるいはこうパネルの漫画のコマですね、これを一個一個のコマではなくってページ全体でどうやって構成するのかっていうのはとてもダイナミックな方法で、書くテクニックをたくさん紹介している方です。So I have to give credit to him that he explained it well in terms of
making the composition or being able to lead the viewer's eye through this like invisible action or this invisible flow of energy that is actually going through every single panel in the page that's connecting to each other. でマルコスの素晴らしいところははっきりと書いてあるわけではないんですけれども、その目に見えないんだけど人間が感じ取る、読者が感じ取るようなエネルギーのフローをすごくうまく利用しているところが素晴らしいなと思っています。Right. So, for example, yeah, I mean, he quite literally, let me make this a little bit bigger. If I did this, excuse me, and boom, actually did it like that. Right. So obviously, I know it looks quite simple, but obviously, you know, our eyes cannot help to follow this line, right? And there's a feeling of a beginning, middle, and end to this, and there's a kind of pacing to it also, because we know we're being led here at this curve, we're slowing down, and then boom, then like, you know, obviously when things go straight down, our eyes move faster along straight lines than curved lines. So obviously, and it's like, oh, something happening here, and then boom, at the end, there's should be some impact at the bottom here. はい、でマルコス先生の本にもこのようなことが書いてあったんですけれども、このページ全体4つのコマ全部分けて考えるのではなくて、今簡単な線をどんどんって引きましたよね。この線を見ただけで人間の目っていうのは追いたくなってしまうと思うんです。でこの線の素晴らしいところっていうのは3部構成になっているところですね。始め、中間、終わりっていう感じでスッて入ってきてスピードを落として、次の盛り上がりがあって最後のエンディングに向かってドンって落ちるっていうこの3部構成になっているところは本当にいいなってペースも変わっていきますよね。そんなところを利用しながら書いていきたいと思います。Okay, so yeah, it's interesting because again this is just an abstraction, but on a very deep intuitive sense, we feel it, and we understand it. It communicates something beyond words. It's a feeling. はい、すごく高いレベルに抽象化されている一つの線だと思うんですけれども、これを見た時に言葉にはならない何かが伝わってくるっていう感じがすごくします。Okay, so let me jump into it and let me try to follow Marcos's example with my feeble skills. Okay, soはい、はい、ではこれで書いていきますね。マルコス先生の教えをちょっと取り入れながらね、ダイナミックなコマにしていきたいと思います。Okay, so first of all, one of the things that he does, a lot of things like he's doing, like he's setting them on angles already. Alright? はい、さっき水平垂直でつまらないねっていうお話ししたと思うんですけれども、もう今これでさっきのソルジャーがですね斜めになりました。もう斜めになっただけでちょっとダイナミックなかっこいいようなそんな感じがしますね。Yeah, because see, automatically, for some reason, when things are horizontal, just horizontal or just vertical, in relation to each other, it's not really interesting because we don't see anything wrong with it, right? で理由が言語化はできないんですけど、とにかくですね水平垂直っていうのはまずすっきりまとまりすぎてしまって面白くないんですよね。斜めになってる時に初めて何だろうこれっていうような興味を引くって言いますか、なんか動いてるぞっていう感じがするという感じで斜めっていうのはとっても大事なキーワードだと思います。I think it's kind of like that thing, when we tend to want to straighten out, like we see a picture. And the picture is like it's off at an angle. It catches our attention, and like we have this need to want to address it or fix it, because it's basically because we feel some sort of tension, and we can't concentrate on other things, so we have a tendency to want to straighten it out.
はい、なんかね、線でもそうですけれども、物事がこうちょっと曲がっていたりとかすると、ちょっとこう直したくなりますよね。やっぱりこう水平垂直っていうのはこう気持ちが安定するし、それを見た時に安心するっていう傾向がありますので、それよりもこうダイナミックっていうワードに関連する何かを書きたいのであれば、斜めの線を利用するっていうのがいいと思います。So, by putting things like on an angle already, that making like lots of angles, it tends to give us a sense that things are moving, things are happening. It's our attention is being stimulated, as opposed to like if everything was like up and down and straight, right? この斜めの線を今使ったことによって何かが起きているぞとか何かが動いているぞっていうそんな感覚が伝わってくると思います。これがこうまっすぐ縦横っていうものとの違いです。So already, I have like this wall. Excuse me. Yeah, I have this wall going down this way. Okay, I have we're kind of like looking a little bit upshot, over this soldier over here. I have like his spear or polearm, whatever, like angled down like that. So already, this is giving us a sense of, things being on a tilt and making it interesting. はい、でこの左側の兵士のこう見上げるような角度に変わりましたし、城壁の角度もつきました。さっきまではねまっすぐな壁だったと思うんですけれども。Okay. Now here's the trick here. A part of it is because we have like his spear and it's going down here into the frame like that. But actually, I'm going to connect it to another element in the next frame. はい、今縦線1本引きましたけれども、この位置も大事なんですよね。1フレーム目の槍を持った兵士のこの槍の先のところと次のコマを関係づけるために、次の多分これはしごかなの先をそこに持ってきてます。So, believe it or not, I know there's something I keep on saying a lot, which is like avoiding like tangents and like don't have lines of separate information, like just touching each other, right? In figure drawing, that's a no-no. Actually, because you're removing the overlap, so it gets confusing. But that's like for figure drawing. In composition, actually, we get to break that rule. はい。ですね、人物画の時にタンジェントを避けましょう、もうそれはノーノーですよっていうようなことをよく言いますよね。そのタンジェントって何かっていうと、こう物と物がこう触れ合ってる状態ですね。触れ合ってるこう前後関係が分かんないようなところに物を置くんだったら前後関係をしっかりつけましょうねっていうのがこう人物画でよく言われていることなんですけれども、こういったコミックだったり絵だったりとかする時にはそのタンジェントっていうのをあえて利用することもあります。So the funny thing is that because we have like one line like touching another line, for some reason, well actually for obvious reason, we feel or we sense that there's our eyes go this way. There's a relationship we're seeing here. はい。で今ここにタンジェントどこにあるかっていうと、その兵士の槍と、はしごのところがこうちょっと触れ合ってるようなタンジェントをしてるんですけれども、そこの効果っていうのは1フレームから2フレームへとこう目を誘導してくれる、視線がこうスッて降りていくっていうその効果を狙って使っているものです。So even though I'm sorry, it's a little bit sloppy here. I'm sorry, but they're separated by the frames here. Obviously, there's a separation frame, but our eyes do kind of flow, from that spear into like this ladder or wherever that he's hanging on to here. So it goes like that. Sorry. で今ちょっとねそのフレームとフレームのコマの分かれ目のところは消してみましたけれども、それでもやっぱりさっきここは位置揃えようっていうふうに思って書いたものなので、一続きといいますか1フレームから2フレーム目まで
スってそこを中心に目が動いていくと思います。Okay. And actually, I'm gonna. Sorry. Let me put that back. Sorry, my mistake. I should just put that down like that. So from here, so yeah, I guess maybe like he's looking off this way. Okay, and going down here into this one, into this line, so that smoke that I was talking about, and the landscape. This one, I'm not going to make everything horizontal like I did before. I'm going to put things on angles to make it more interesting. はい、で2コマ目のボスみたいなリーダーみたいな人が遠くを見てるのが書けましたので、今度3コマ目に行っております。今度、景色でしたよね。先ほどは地面をまっすぐに水平に描いてましたけれども、今度は斜めに斜線を使って描いてます。Okay, so it's the same idea, but I have things going down, like again, this because it's some sort of landscape, and not everything all the time is going to be flat. There are going to be hills, and things are going to overlap, and things of that nature. So I'm going to use that. はい、で先ほどの広大な景色だったんですけれども、景色の中には丘もあるし、丘が手前と奥で重なっていたりとかっていうこともあるので、そういった地形を利用して視線を誘導するっていうテクニックも使っています。Okay, so there we go. Not the best smoke in the world, but そこまでうまくは描けないですけど、これは煙ですね。先ほども言いました。But the idea is like you see how again I'm having things kind of like relate to each other. So in the second frame, his leg is standing on something obviously, but we know that his leg would go down obviously, and that's going to bring us down into like this graphic of the smoke. So which leads us into the next frame. はい、で真ん中のフレームのこの男の人は多分何かに足乗せているんだと思うんですけれども、その足の下の方ですね。これが下に本来伸びてるんだけれども、コマのところで切れた形になってますね。でそこから煙のところに流れるように視線がいくと思います。Okay. Now, usually, at least for me anyway, putting things right smack in the middle of the frame is typically a no-no. However, for the sake of composition, we can break a rule. Sometimes you can break rules for a certain type of effect. はい。で構図上の決まりといいますか、何かなって慣例ですると、フレームのど真ん中に物を置くのはちょっと良くないよね。ルールオブサードっていうのもありますよね。そのど真ん中に置いたらいけないっていうのはありますけれども、こういう効果を出したいんだとか、こういうことがしたいんだっていうことが自分の中にあるのであれば、そのルールっていうのはいつでも破っていいと思います。Yeah. So sometimes, typically like putting things like right in the middle, because it's in the middle. So it makes the other two sides even, right? Which you would think is not so interesting. But however, this is part of a greater whole for a certain kind of impact. So it's okay. It's okay to break that rule. はい、で真ん中に物を置いちゃいけないっていう理由の一つは左右のスペースが均等になってしまうので、バランスが取れすぎて面白くないっていう考え方です。だけれども今はこの4コマを1つと考えているので、そのさらに大きなレベルで考えると、これはど真ん中に人がいるっていうことではなくなりますので、全体の方を優先させてここに顔を持ってくるっていうことですね。Okay. So here, Actually, that's pretty much it, really. Which is okay. So obviously, we're gonna come down here. Actually, let me clean that up just a little bit because I don't want that to have any sort of
don't want people to look at that too much. It's another thing. You got to be careful with some of the elements. You don't want unnecessary distractions and things like that. Because while you can use things to help direct the eye in a certain way, but if you're not too careful, you can get confusing in terms of what your main subject is, actually. はい、今その最後のコマでちょっと書きすぎちゃったなって言ってちょっと消したりとかしてたんですけれども、なんでかっていうとこうメインであるものは何かそれを引き立てるためにサブのものがなくてはいけないんだけれども、いろいろ書きすぎちゃうと何がメインなのかなっていうのがパッと見た瞬間にわからないので、今ラフな原稿ではありますけれども、最後のビギニングミドルエンドのこのエンドのせっかくの終わりで決まったってところでですね、あれいろんなもん見ることあるなっていう風にならないように、ちょっとフォーカスがね定まるようにしてみました。So all right, so here it is. I mean, actually, as rough as it is, this is definitely a lot more of a dynamic page than what I had over here. I'll go back to the other one. はい、本当にラフではありますけれども、先ほどのこの4コマに比べるとダイナミックさっていう点においては相当良くなったんじゃないかなっていうふうに思ってます。Okay. So like I said, for this page, okay, fine, this is just information, but it's not taking any risks or anything like that. I'm sorry, it's not particularly that interesting. It's kind of boring. The story better be a really super great story, for people to stay engaged with it. It's not creating any sort of experience. But in contrast to this one. はい、で先ほどのやつですね、情報といいますか書いてある脚本をそのまんま書いてある。ただそのアーティストとして思い切った実験もやってないですし、何かしらの効果を出そうといったような工夫もないですよね。でもこちらの方はどうでしょう、見てください。So there's that energy line I was telling you about at the beginning, where the flow is coming around and going down, boom, like right into the center at the bottom there. So again, it's for a certain kind of feeling that we want to get. はい、でこちらの4コマに関しては最初に書いた矢印が示すように何かしらの動きっていうものを全体から感じてほしいですよね。で最後のエンドに持っていく、ここが一番大事だよっていうこともすごく強く伝わってくると思います。Right. So this is creating, as rough as it is, this is definitely an experience that we're having here. はい、でこれ本当にラフでささっと描いた絵ではありますけれども、これ4コマを見た時に何か読んでる人も一緒に体験しているような何か感じるようなものがあると思います。My recommendation is, actually, one recommendation is to look at Marcus Matteo's book. Because he illustrates it very, very well. And it's a really good reference in terms of like how to plot out your layouts in a more dramatic and more dynamic way. はい。で今日の最後に申し上げておきたいのがマルコスのアートワークを見てくださいっていうことですね。はい、ボンデジタルからも本がたくさん出ていますのでどうぞご覧ください。でもそのダイナミックに書くにはどうしたらいいかっていうことについてもいろんな tips が載っていますのでぜひぜひおすすめです。Okay, so I'm sorry, a little bit of a long one, but I think this might be helpful for you guys. So please give it a try. Work it out and see how it works for you. はい、どうぞ今日の tips が皆さんの創作のお役に立ちますように願っております。ではまた来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay. ご視聴ありがとうございました。さよなら。See you next week. また来週。